ia ila tai aole nei. Sai a tai tai tātou. Sai a pai loa ia tātou le fina malo le tama. Sai a whamanuia i lau loto. Sai a whamanuia ia i tātou le tai aole nei. Mala au atu ia te ia. Ma mātou lea ala langa nganga pa ia. Tatala mātou loto ma mātou whatanga pia oe. Awawa mātou i lao nā oe lo mātou whamoe oe. A pia mai e tai tai. Sauniga lau whanau le tai aore nei. Whai loa ia i mātou le whina malo le tai. Pia mai a sei e whamanuia i loto lau whanau. Mātou wala au i lau whaunga. Whau i lau au whai pese. Leo le leo leo mātango fie. Langino bi inga. Moli moli le tau langa i atoi. Leo le atai tai a bi inga. Ei lau whaunga. Tau langa mastua i whaunga whangangana. Whamana tunga whai loa loa lofa i le tai aole ne. Mai so lau upu fola fola la mātango. Whau i lau wauna lau ala mai ei lau whina ngalo i lau e kalesi. Whamanuia i loto lau whana. Tapuainga lau e kalesia. Whātumu i lau whaunga. Sisi o mātou rima. A mātou tapua i ate oe. A wā oe lama la mātou whamoe moe. Oe la mātou whamoe moe. A wai e whamanuia i lau e kalesia. Father, we speak liberty, Father. Holy Spirit, teach us how to worship the Father in spirit and in truth. Ya o atu la mato tapua inga iloma malu tamalta aole. Aesa ile mai la we kalesia. Ole kalesia e mama e pa ia iluma la wafio. Lo esa ile tengate tapua ya te oe. Ile nganga ato manfa maoi. Josi ile ulima abesa pati pati. Le nganga pa ia nei tayao. Thank you, Holy Spirit. Mafetai we fa mama la we kalesia. Malau fa na we nei tayao. Awa mato o mai. Te tu ina tu le me inga. E te tau. Awa no me ya te oe. Hallelujah. Hallelujah. Fa mai fa salamo. Mai mo ofia fia. Na wala to fa mai. Mato te o ile falo le li. Mafetai, I am so blessed that you are here this morning. Waele alu shopping center.
bala ya mato. Afetai le malo lo toto Yesu. Ngabong sau mina mato so semea. Mato ya le neiba yaso. Afetai tamana sila mai. Afetai na famangalo sa mato wanga usise. Sa mato uku wale tusa. Lau fa fonga le tua. Mato fatinga lo wanga pa ia. Afetai. Lete tua banoa ya mato. Afetai lo toto e famangalo. E famama. Tawa bioton wina mato. Yai lo mato wabanoa le netayao. Mato fa peatu tamame ia oi. Afetai Yesu Kristo. Afetai nganga pa ia. Lau tata inga mana yo mato ona. Le aso. Mato fa peatu. Malie pule lo wanga le le. Malie pule lo walofa tamame netayao. We thank you so much. Hallelujah. Thank you, Father God. We give you all the glory. For my life you have been Hallelujah. Yoy tamame. Yes, I'm sanga ato. Yes, lo mama. For my life you have been so Every breath that I am in, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Se lo ete fiwe sa ile se mea. So se mea te sa ile le mawe se family ina lo wato. Nothing can satisfy us. Lea ya se mea wana o Yeshua. Wana o Yeshua. Lea ya masitangata po se mea le ola ne. Hallelujah. Ite malie ai. Ile se mea na o Yeshua. Hallelujah. There is none like Jesus. There is none like Jesus. You can search everywhere. There is no one like Jesus. Hallelujah. There's no one like Hallelujah. Jesus. Apa isa siva yolele ketua sawa. Siva la mo Yesu taale. Amen. Hallelujah. There's no one like Jesus. Yes. There is no There's one like there's Jesus. no one like Jesus. There's no one like Jesus. Hallelujah. There's no one like Amen. Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. Hallelujah. Fatalo fana tua oi. Beye yeseme tupu fatalo fana tua oi. Lewa saule fana yova you are here to praise him. You are here to praise him. Etele sa tufa fia sangata. Fia oi lo watu waltayaone. No matter what happened, elesi tato me fa ifole to sawa. Siva oi lo watu. Amen. Hallelujah. Fia oi lo watu netayao. Come on team. Hallelujah. There's no one like Jesus. There's no one like Yes, it's just somebody else. There's no one like Jesus. Amen. There's no one like Jesus. Amen. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. I say to Sama yes. I say
Let your
Let you amalos. Let you bless your holy name. Oh, you mato olo. Oh, you mato malu. Oh, mato malu papa.
lo favor uma. Lo pa ia. Lo mamalu lo sisies. You are the most high God. You are God by yourself. Besides you, there is no other God. Your authority is supreme. Your majesty is beyond imaginations, Father. For you are the God, the creator of heaven and earth. You are the holy God. You are an awesome God. You are the most wonderful God. Father, we honor you. Jesus, we honor you. Mato fa'alo alo yate ore ne taya. O mato fa'pea tu tamale se tas e tu tusama ore. Le se tas e malia yo mato ot. Una o ore. No one can satisfy that hunger, that longing in our hearts. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Thank you for the time. Taulanga tas ayafina ta penaina mo mato. Thank you, Father, for the great salvation. Thank you, Jesus. Afetai o tusia o mato ingoa. Ila tusi o leola. Mato te ola leolanga nei. But this is not for us, Father. We are in this world, but we are not of this world. One day we are coming, Lord. That's why we are so excited, Father. That's why we are so excited. What matter wala fana. Taina la toto ta mai mamo. Fa mau fa ilonga ina mato le manolo nang pa. Father, we honor you, our King. We honor you, our Master. We honor you, our Creator. We thank you. We thank you. We thank you, Father. Le lava mato langona mato upul ni tayao. Mato te sula I ma faelo ai. Lo mato loto fa fetai. Lo mato wava yate oe. Lo mato mi ngao yate oe. O lo mato tuputama. Tawina mato fa pea tutama. La eia oe le vi inga. La ei oe le vi inga le nei tayao. O foi na atu mo mato loto ato toa. O mato fa pea tutama. La ei oe le vi inga. La la oe lo no foa li ine nei tayao. I say o mato fa pala yate oe le vi inga. Le taulanga fa fetai ma le fa manu. Ma yo mato loto o malie. I lo fa maoni. I lo walo fa tunua. Lo fai fa nau yai mato. Thank you so much, Jesus. There is none. They say si me mato te abatu yate oe. Na le taulanga vi inga ma le fa fetai. Fa suna I lo wanga le lei lo mato te oe. Fa fetai o afio mene taya. Fa fetai no o wai le mene. Fa fetai, fa fetai. Thank you, Holy Spirit. Fa forina lo etale siele ne taya. Fa mamayo mato manato fueti eifo. E fa mamayo mato loto letu. E bei mato se ipu e tau le leia. E au ngai lo fina ngalo lo mato wetu. Thank you so much, Father. Lift up your holy hands. Si ato yo lima pa ia lo tamale taya. My best ya te. My be ato la e oi. La e oi. Le mi Hallelujah.
taulanga le na lo mato tua na fafau ma tonu yo mato loto fatu tua ya te oi. Na faya fatasi ma lo mato fatu tua ola ya te oi. O oi ole mato te tapo ya. Wai le se tasi tu sama oi. Wana oi ole ola pe lava. Matu ala langa mo matu fa pe ani. O matu ilo ale lue mai le mana lo fa uma matai chainga. Matu te ilo atu ai lo do fa ali ma balu le le chai au. Ai ta pena ina ai le matu ola fa tauranga fa au le le chai au le tu. Matu se vala au ia che oi. Ma lue mai pe le mana lo nga pa ia. Le fa uma mai ia che oi le. Se o matu se fa malu si au ma ia wa fionga pa ia. Fa pena na tonga tau ina ilo mata wola ma la to soifua fa lenga. Ai mai so la mata wola fa tau ranga ia te ai. Mata via ma sanga mawalunga pelo lava vinga. Ala langa le kale si ala tua le chaya. Ina le kalesia le tu. Aisha. Langa tupu maola le soifua fatu tua e faita ulanga. Ele ma faina alo fo fonga le tua ia te oe tangata faita ulanga. Ma le loto iai. Ele o le tele o tatou mea. Ele o tele o tatou me faia. Ai o lo soifua o stai. Ma lo o langa o stai i le upu le atua. Tatou tele o matela ina i so stay. Tatou tele o fia ai. Hallelujah. Tatou tele o fia ai. O tau atu ia te oe. O le upu le tua i le langona i fia ai al tangata. Fatua tua ia te. Aisha. Nanga oil tangata sa ili. Oil tangata e wha mua li swafa o Yesu. Oil tangata awauna. E tele mativa i se mea. Matala tavita. E mativa le leona ta noa. E le mativa al whanau wale tua i se metas. Amen. O whanau wale tua sua lava le ato. E o amela o ato. O sua lau ato. E sua le ato ala ta lima la fina o le tua. E wha moe moe le tua me uma. E wha ai le tua. Leo la e tanga ia e le maule i lunga i le screen le tai au de. Whatau to suma le iwa whai pa suma le fit. E tasi la vaenga tā ua le o langa whai tau langa o tangata. E tele na ngalo ia tātou. Tasi lea vaenga e mawai. O mea umalawa te fia mo ke mawai ia i. A wha me fotela tuspa ia. Whamai e le ngā o ingei e whai kaulanga. Amen. Whamai e le ngā whai ka puat. Whamai everywhere. So se mea. E whau masoroi tangata fia ai. A le leila lau wha sa mua le mau lea. Te ta watu ia te te malamalama i le mele utala no atu. Amen. Famele tala tuspa ia. Tala tamalo o potole o Solomon. Amen. Ole fo ai na me tangata mativa. Mai o fo ai o ye le tu. Amen. Vai e kale sele ui le na ui mai le tua. Ui mai le tua sau tonu o tangata mativa. Amen. Poto le tua. Ese ala le tua ese ala tanga. E wha moe a le whai wha maru sau ngei, fōa ai ngei. E ngalo kua.
Amen. O lana winga. A e foa I tangata mativa. Wa e foa I le tua. Te fa lima ngo foa I tangata mativa I le asoitas. Amen. A maka mai o taura saufa a pea alu makupuku kelo ka fia ai fia bo se me. Me is a coin. Is a coin. Is a me o toi nga se o pa se ai. Al nga kusi mai se pe pakele ya. Fia most tu pele power. Karo fai ai va ai le mele ui mai ai le tua. E ui mai me fai ngata na fai e tanga kelsiano. Amen. Ui mai le tua ila wala pito sili na fai ngata. Ola ka kisia ngoi le fai amen. Ai poto le tua le na ua. Pe makiva tanga le. Ui mai ai le tua. Langa ui e mafai ai. Ona mala malama tanga tu soifua. Ila wala e fo ai. Mala wala e fa maluia mai ai. Tele yo awal ai fa ma solo ia wala la tu tolo tu spaia du waku sel mai fo yaku fo ai mai ai le kai yang so fa ya ko ya o mo alma nai e siru itau mo oi ma o se sinta mai tala mo fai fa malu sia ele fai ngal fai fa malu amen ele ngalui ai fa mo ile malu siltina amen kalau faz tina amen e ko kele ka ko langa do ki nga ana e vai kama amen e pe la vai fa malus até lo e le tai empty le ator vai fa malus isa sta batu ya te oe langa tele i fafo tele na tangata riba vai e mana o mia to soani e mana o mia se koen a walu la e piki mai ya le sita ya batu i fa umatu e nga umia nga tele le wa kia go me fe ko afa le kamala lo pang fa fin e la nga mai I lu island le o put tele ala tu si mai please se coin alunga please need the money for my power nga suso mai lagi please I'm hungry amen lem fa nga mis fa solo kwa I kango il usare sini kango dispire sini faso ole ala me ko kawo ko ngalo ka vale il me la ke wo me o si ya ma ya olo no winga e kalesia ole so I fu fai taulanga ile tua e fai ya so onga ko mai lo le ngai ma kwa ave me nga ko amen ole me o ta watu ya che oi e fa manuia le tua so se awala wa saunia mata pena mai ele kele yo awala wa saunia le tua ai ka ku fa kamala ile awala munia le men o ile tua o le tangata motiva por tangata wa le ma fa ya la se me ia e lo fa ye ka ngola e fa kai pa fa ngai fa ya se me kas amen ka ngola e fa kai ka ale la au so ku le pese le God is good to me, how can I let him down?
iai o na whaia. Ia wala ese te whamanuia mai e lo mātou. Ta si lewa henga tā ua i lo mātou ola ma lo lātou soifua au au. O le mātou whoa i lea ia te oe lo mātou ati. O le mātou whanaunga ia whaaua wina. Toi whamatala atili e oe lo ngā pa i e tutonu iai mātou. Le tā ua ma le lo loto lau tele ma le maua lunga, maua lalo lau e fionga pa i. Tula vana ia e whamanuia mai whai ngā taulanga lau e kāle sia ele le tai ao. Whamanuia i te akono ma le lātou ngā luenga. Mai se lātou o lo mwoli nātou vi inga i atu ai. Whamanuia lau e kāle sia. Mātou pati ai o ele nei tai ao ma mātou whapeai. Oe ole tua o whamanuia. E te whamanuia mai ai mātou ma. O le alo swafa Yesu. Amen e amen. Hallelujah. Hallelujah. Sauni le tai ao mole tatou sauninga le tai ao le whamutu tatou talo oe lavo le tua malosi oe o le tua mtatia lo mtatia lea o matu iai le tai ao o lau e kalesia o lau whanau matu sauni matu te vangvangaia o lo la ai pa ia le tai ao o le whaatusa lea o lo tino pa ia ma lo toto pa ia whapengana matu tapena matu te tuftuwhina atu i le nei tai ao whamuia e lo sauninga Mania foi la foi ngā runga ngā lue le tai ao no lo suafa Yesu o matu wole mala o tuai. Amen. O te fia whasoa ia o le tai ao i sina opu i titi mai te tonu la fionga le tua. Amen. Hallelujah. O le manei ia sau whaafonga o upu mai te tonu la fionga le tua. E te whaalongolongo iai. Upu masani a. Hallelujah, na e whamai tusi na le Ioane na e ono a lono whai upe lima tasi whasolonga i alo. Whamai tala tusi pa ia o au o le areto ola, al wifo mai le rangi. Amen. Whamai o au o le areto ola na wifo mai le rangi. Pea ai se tasi le nei areto. O na ola le o ia e whakavau. Whafonga nei a whamai pea ai se tasi. O na ola le o ia e whakavau. E la fai mai ai se tasi le nei areto. O na e halu ai le ola e whaavau le ai. E la fai mai foi. Pe ai se tasi le nei areto. O na tatou wō le i ola e whaavau le ai. Ma nino le upo le tua whamai. Pe ai se tasi le nei areto. O na ola ai le o ia. O na ola ai le o ia e whaavau. Nala winga. Nala winga. Ma mai o na ai e muna ola ai le o ia e whaavau. Mau. Oe o le tangata whatua tua. Amen. E tēnā fo mai foi. O te whai atu o oe o le tangata. E ola e whaavau. Amen. Whamai o le whai upuna e lima nua e whaasoso le whai laro. Whamai. O le a reto o whai o te watua. O lo tino leo te watua e whai ma ola o le larangi. Mo le a reto o te watua. O lo tino leo te watua e whai ma ola o le larangi. Ai whalangolongo le whamai, na whalangolongo i teia o tangata i teia o Yesu ane i teia. Amen. Whamai e tangata te te. Whamai e leta i tonu. Manatu le tai au. Tihele o nisi foi o e kale sia mo nisi tangata. E leta i tonu Sauniga le. Amen. Amen. E leta i tonu mai le. Hallelujah. A te doa e whaafonga le tala Yesu. Whamai le tala Yesu le waria. Whamai ona whetara i atu leo Yesu ia te i rātou. Amen. E moni o te whai atu ia te o tau. A whai tō te lea ai i le tino lea te rio tangata. A le ino le toto. Whamai a, wale ai se ola i te tonu ia te o tau. Amen. Mai wale se ola ia te o tau. Mea moi ara. E vaenga na e leo. Alanga o tātou i o tangata wharinga. Na e whata tau e upu lea i Yesu. Ina nofua. O whio ai. O whioki o le se ola i ai. Oti whareanga. Amen. Mai o le ai lo tino, mai inu lo toto. O ia te ia le ola e whaavau. Ne maa nei e whamai au te toi whatuina. Oi, le aso le ngata anga. Amen.
Mai o lo tino, o le mea i moni lea, o lo toto foi. O le mea i moni lea. O le ai lo tino ma i lo toto. E tu mau ai e atau. Wau foi a teia. Amen. Ai vai ai. O le tato mafutanga ma le tua. Fabaia. Na fa vai le lofa. Le lofa le tua. Mai lunga sa tau. Amen. Fa o tato mafutanga i tato. Tato uma. Famei o le mafutanga tato. Na fa vai le lofa le tua lea. Na maliwa ilo na pele to tasi. Ya ya aua ni fano. La o nanga. Malau. Malau tatonunga. Ile maliu leo Yesu Kristo. Kama ndio mai le tua le tai au amoro wa leto ya. Afi mai se tato tori fatas.
tai au. Whamai le lava pō na whala teina i le li o Yesu. Haleluia. E tango ia le areto. Tofi mwhaftai mwhape atu. Ro tino le nei. Ia o tō whaia le nei mea ma whamana tunga ia tau. Ia so uma tō te ai. Uma na ai whape aine lea. Toto le nei. E ipo le nei o le whengi ngā whau ilo toto. Ia o tō whaia ma o tō wheinu. Ia le ipo. Ia so uma tō te wheinu ai. Ma whamana tunga ia tau. Awa o so uma tō te ai ma tō wheinu. Nei a reto ma nei. Ai le malio le lio Yesu Kristo se yo le taimi to e fio mai o ia tatu tutalo le tua mamana le tua maunua o le tua sisia Sauniga matapereina o foi se tasi o Saulo le tai au to tono le malu o iei ni mai o iei foi ni me tutupu e ni me fale tonu longa ainga la mia so se me se ngaluenga se tupes o se fale le tua lo tino mo lo toto le tai au pa pena no fa filo I mo onga lo fa nau ono swafa Yesu ma to wole ma langa tuai langa fa nau le tua amen.
good God we serve. Jehovah ole langi le nei tai au wa le nei le tua. Sa boy fanawa wa fa salo taina le tua. Hallelujah. Oh, we thank you, Lord. Ole vi ingalo matoli e. Ele tau fio matolo to. Ele tau fio matolo ona. Wa moni ma fama oni o matolo puya toe. Tala matolo to wa silo matolo tangata. Ele leila wa elo matolo tua. Oh Father, we love you. We thank you. You be ia elo matolo tua. Hallelujah. Nana ngale le chai au pe ale au lo matolo ina ya tolo matolo tua. Fai fuori le chai au. Ya matolo fama nu ya te oe. Awai moni ma fama oni lo walofa. Ya ye o matolo ngona anale ya oe. Anale ya oe le tua. Anale ya oe le lile le. Sata tele mawole le chai au. Chai au le iko chai au le fama nu ya te oe. Hallelujah. Hallelujah. So tolo swafa e te yai lo ngatu tonu male mo o le vinga fo ya te oi no lo ma futaina I ma tole le tai au ya vi ia lava oi nei te o le favau lava to fatasi lo au to ave se pat turn around and shake some hands from here to ya te you may be seated ya mo le atu le nga fa malo mo le nga fa tai ya te fa liu le si tu te fa talo fa ye fa manuia le tu ya te oi fa malol fa te ulanga le inga fo la ba ya te ia amele mai se pati mo tato au ya le tau fi fiele le nganga fa ftai le tai au amen e sa fi fio me le tu amen ti la ngona le ngata fa ngai ti lo tangata ile fava le foi lo leo mun ya fa maoni lo vi amen ya fa o vi inga foi la va ya te. It's a wonderful morning once again, just to say good morning to you all, men and women of God, the leadership and also the visitors as well. We're glad to have you this morning to worship in the house of God and let God knows that our heart is for him. Amen. It's all about God. It's not about a church or a pastor. It's all about coming together and worship God in honesty of our heart and knowing that God is with us. Amen. So that's how good God is. Ya, ula mana malolo se tato au. Se le nganga au le me fa ye tawa. Amen. Amen. Ya o vi inga fo ya teia. Afa pe fo itile I moe le nei bia po atoa. Ya ono sa I mai ai minuti e to ye na moe ale le fia fia. Amen. Al nei tai au ya mo moana vatu le nganga fa maloma le nganga fa tai le ngalo le tato fa ngata ulanga le lava yaso. Amen. Le vi inga lava fo I le tua. Pe ona yai le tatu taulanga pe tu fatasia ina otoi anga ia tu komiti mama tu ngalu ai le afia no o fo le tatu tama apostolo ma u failo yai ya le tulanga pe le tatu fa nga taulanga ya ele ngata wa fifia tano mai ya si mai lona au mai ya sekia va tu mo la taulanga ya so mai le masibanga lai oi mangele preach. Ya ona tu fata si le tato e kalesia mangele fa tu le fa tu a fa taulanga si ma tu e kalesia
O le tele taimi tu fatasi ia whainga taulanga New Zealand. E o atu tātou pito I tua leinga ai umalol pese. Tasi al pese ala tuai. A olea sante nei. O tofu al tangata malana pese. Amen. Ile ngata olana pese. Ia olana siva. Amen. Ia moli lumo le tua me umaya. Ole vi inga la whai le tua. Whamaiso
O le kaimi le kakawai o nga e mai kua. O lo iai le atua e hanga me o ia wha maongi la ngaupu. Mai le o le ongo saila ke manguia. Amen. O le sika ngaka. E pe nga pe foi le pinga nga kongia foi le pi le hango ia. Amen. Ai se foi a kaimi pu wa le yese ongo sa e fai ai me ia. Amen. Lang foi pe o masang ia ka ko foi le lang o le o mo le kaimi ki foi. Ai ngalo ia ka ko o i o lo wha manguia mai le atua. Amen. El mo mi hala lo ongo sa o le ongo sa e kule ia o le sila sanga o manguia o le akua. Amen. A foi la que le onsa longa winga e que le o le sila sanga o le onsa e kule ia o amen awa ele onsa ilo e que ngofo fo yama fa pala fa kale le mongolo folfolanga le tu malvanga bun muri sa fa penga o kalngoi lo ia le fo le fisui inga fa le tu. There was a divine exchange fisui inga mal mativa le tama ainga le fa mai el kala po ile kale si konito fa mai o le wa fa makiva inga inga e whakamau a inga o ko. Amen. Ele ia la se me o kokoe. O me uma ngā manguia. A ingi me o lo kokoe le langi. Paua me le langi ngā manguia. O ngā ia e kakala lo manguia le langi. E ke oi pe uskai le upo le atua. O ngā e maua lo le whamangianga. Amen. Hallelujah. Ele kai au langi. Hau sawa. O whalongolongo mai whaenga po. Ele whaenga sa upu kanu mai alangi vai aso foi le whaenga po le iai. O mafo fawale o le se o nga kaua e ke mo mai ngai mea amen o le se mea o nga mo o ngai mea o ke sau fo ia ko ku ngai leo e kai fa fo ala sa mo lu mo maka ngai leo ia ya la ngofo ko ngai leo ko ngol ka ba ngai ya lu so ngo bai a ku le ku ka fi lo se mea se o ngale le mo o mafo fo ale o fa pelo ile kolo aso le ngale iloa ai ele langi po le ale me la akupu. You know, when Jesus died, and then he was in the grave for 3 days. Sa le aia mase ngā se o me le ngā kaimi. Pa wale me le iai, ngā le fe eia awa ki Apollo, wa hoki Yesu, wa uma Yesu, wa maua lako kamalenga mga awha uma. Ma le lako leilo inga, e ei plan le akua o hanga i mai. Amen. O whanongo longo le fe ei kalo fua whapea. E sili aku le langonga nga o le langi le kai au le ngako e kua Yesu. Makwa i makaukia. Makwa i lulu winga le langi esia. O le mangu malo le sili au seisia mangu malo. Amen. E le aia seisi mangu malo. Whamale upo Yesu. O mangu malo le laulangi. O le mea fo lea e mangu malo ai oe. Pe whaia i ngā isi kangaka. E ke whelu ai. O oe al kangaka mangu malo. Amen. O sau fia ala ia. O whapea e malo le au fo le kalo fuangei. Ma le whiei. Pua sau wale o fia whapea. Ka kala lau ka vale. O so mai. O whaku le kai ki hako. O alka ko au. Whaku le kao fua ma le whiei ma le whae o puwa mai. E kūrua alka ko au whapea. Oi le ai lai le malola. E ko sau gale o whapea. Au wa iei le aka le loloko. Ma ka ukia le mangu malo oi. Onga u mangu malo le li o Yesu Keristo. Amen. Po le ala lo makua, po le ala lo ikiki. Po wa fase fulu lima suluka o kausanga umahia ke mangu malo oi. Pe a eilo le li o Yesu Keristo malang mangu. Amen. Po a foi me ki Apollo e fai aku ia ke oi. Amen. Nga lo kangwa sisi fo le fuanga nga o valvali inga le koko le li o Yesu Keristo mai le fuanga le mangu malo. Amen. Ele ye lang fa fikul fu aleli asa e mu fa solo akola ngol koko amen fo sa mo e ngai fa fikul man lang plu amen ya ngai ma ngai amen ale mesilia ya Yesu lo loko ke mangu malo amen e o la lava yas o foi nga ka ulanga le fe e ke mangu malo ai ile makiva maleka ngolima marka fa so i mel so fuanga malolanga o lo ka ko wola amen. Walulu ingal tama ainga la langi. Wala ko kukusa. Ai sal me ke lo waka un kalping sinki. For my interview of Kofinga Longol TV3, for me la sa laula TV3 a Kofinga ola al kulanga o yel ko au les falele la mako au mako ile yal mako au. Fa fer ko au e malol ko au fa me kala Kofinga e malol $2 shop la au. Ai sa nga ka nga fu a me ya walo ikupe amen.
Ngal $2 shop mala usang kale malo sia. Amen. Mala pamping singe ngal kau ko ma fe hai pamping singe ngal kau ai o ka wakal ping singe amen. A o ela ke lo le ko. E ke ngofo le ma fa pe. Ko ki ha uma ku fa vale le fio ngai amen. Ai file mu alo lo ko isa o lo mangu malo ai Yesu ya ko me amen. Wa ke fa ya e inga pisa e o ku ngel fale le se me amen. Pisa lo le me amen. Au kakola e ke alwa kwal fale pe me ai pele me ai la malo a Yesu ke le ai amen a le kanga ka wa ngai longa e mangu malo a Yesu me amen o le ngai la ka ya e le nga ka ngai fe ka ulanga au ke mga o ke fa pe aku e se le inga me sa lulu inga va so le ke ngai e le nga la lulu e ka ka o ngai ai malau se le nga pa ia mamlama i le me o mai e ala i la lulu le por me sa ko inga amen. Ole fautalaina la wa vea I pol molmolia que se selena me woluluina reaping what's being sown. Ele fa nganga foi lele. E kupu me avea. Ele kupu me ke upea. Amen. Amen. E kupu me avea. Ole principle la langi maka yala la langi. Ole kela me ke ua. Ole kele nga me ke mo. Amen. O me ala kua ele ai. E kupu mea ke avea. Fa mai kalanga le kol fo yongo kol sumal valor kuseluka. Fa mai ko fo ya. O le mele ave. O le mele kupu. O le mele kaufia. Ele kai yang kupu osa. Ele kupu se me ke ua. E kupu le me ke koinga. Amen. Po le ale malosi o lau siva. Po le ale uminga e whakaupaki kai mi o lau kaulanga. Amen. Ai a whape ke whakaupaki ama ui lau rima le mea. Amen. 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 Ele kupu se me lo lima. Amen. Nga me pangi e lo lima. Amen. Esa ka ngo fa mulu me le langa ya. E kupu me avea. Ele kupu se me ke upe. Amen. Mai mongi ma fa mahongi upu ya. Kalo fai ngai koi inga. Amen. Ese le mamau ko fa ma le ukanga. Amen. Ofisilia ku le se le inga le ya langa ngo fa ko ele winga le mele ko fa ma le ukanga. Fuma o kai me mo ele ko inga o ie manga ku nga ko ima ma fa fa. Pako fuma me ko nga ko fa isa o kai me ko fa ele makai. O ie ko manga ku nga ko ai. Ele nga ko longa ainga o le ngu o ie fa fa o yo manga ku. Amen. O ko fa le ku e makwa ima mawa. Amen. Va ai mamau mai a lua fe kausanga se fa manguia o ngai kai amen asia o ye kai ala manguia el kangaka o kai ala ya o umanga penga le tua inga ia manguia el kangaka sa ka po ai vivi fa ka upaki siva mo soso asia ele mga ole ko nga e soso amen o nga e soso so ai pa ulalo ele se me lau kanga o la me fai amen amen a penga le soso fa ka upaki ele se me ko el ka vale o la se me ele o se manguia le melanga a le manguia ai malala mai a wala le kua o ila e mafai ngai fapea ka kaunga se selinga me ke luluinga amen haleluya e lulu o e se le lesi amen le menga ka lo ngoi amen e fai lesi manga la ku lesi ave menga ka lo ngoi o le mea le kua o le mea ke lulu e ko se le amen haleluya haleluya amen o ka ya ona ngai o ke mga ia ke o ye mala mai a wala ia e ke luluinga ai ko se mai fo amen ele ngi me ngau me la kua amen amen o lau fo ile nga fai ele o ngalo ele o lilo ile kua isa e sila le kua fa maongi o ka ko loko ma fa tu tu ya te nga la nga fai ka ko langa ko se malanga fionga si ka kala fa mongi nga langi mo ka ko amen masangi ka ko fa ngolongo le upura ye vala au le se lenga inga ia ho mai lenga ka ile ye ilonga fa ka penga mo se lenga o si fa punga e fa pea o mai le vai ka o se lenga ale ko yo mai amen nga ka ko foi ka langa ale la vai e ka kaung e malama e ye me le nga lulu e ka ngai le me fa amen amen o me ka ko nga pa ko nga sa lo fe alwai ko lu wa fe ko nga le ya ka fa ya ko lu ma singa lo o le o ye se ko nga isa wai o le va hol ko nga isa langa ele nga ale ko e ka kau foi o nga e ka penga inga ia sele mea ia o inga amen ai manga ko ia so ia kile isa ngi sile pe fa penga e fa ngau samo ia me ka o kalomua o ila e mai ele le fu mo fa ko ele se ka mai mele e ma ko ai fai le fainga ai se va ai le ngu
I fua fa ele le anga le yai. Ele ngaka nga mai. E kasi se kalo, e pe se ka mu se kalo. Aisia, e ka penga le le mawhai. Aisia, o ngā rei ele kalo moarengu. Whamungu ia mai fole rungu. Aisia, ua whai o le waka ungu o le whamungu o le ua iai. Ia le se lenga penga iai. A e wawa ai foi. I le kūranga whalenganga. E whapea foi le kū whalenganga. E kali kusa le ria. E kelu ulu se mea. O ngā e whakalikali lea. E iai le kai me sele ngai. O ngi se kai ngā kākou kālo mo lulu pe ka yang. O whainga kāo ngā o mai. Ngisi foi kai me whapea. Se pea wa ai e sa kangila ka mele ngā lulu. Amen. A wafu wa fiu e whakari le se mea. Amen. Amen. Ngai whapea le. Se. O le me whai seu voi le ai voi le wangofo voi ma a. O mangaku ia o mai ake. Oi aisia. Langa foi langa lele kingo mai le mele ngai lulu. Ai mai sea o le vanga la hunga le whai whapea ka fio la ngai whai. E la hunga mai ai le hase me wakupu. Ngai whapea ngai le. Pe ia le sao. Le ai e sao ale upo le akua. Ai ke vai a oi ake. Oi po le ale awala. Inga i e claiminga le mele ngai lulu. Amen. Amen. Inga i a kongo o mai lai ma whau pika yangi. Ai fisiri la. Ia e se kali o ngimia. Is it true? But it's just another way of just being part of the service, just to giving to God. No, this is true. Why? Because this is the word of God. When God says something, He settles it. Why? Because olo mori maule langi e fa maongi le koa ianga forfaranga. Amen. Amen. Me wala le o mai e meia. Inga ia e loa e ia ia le kalia le koa. Amen. E le fa pe le kalia le koa. E halanga ele mawanga, e halanga ele vai, e halanga le kaungu mai. O ngai ke le o mamalama. I le kai me ke wala awai, ma le kai me ke claiming ai. O me o lulu, aisia, so se me lulu, e ka kauanga kupu, e ka kauanga sele. Amen. Hallelujah. Afa pe ke alu le vai aso ako ki whainga luenga, ai ho aku le aso kofi, ai le iso pei, o le makua i mai mahu alo kai. Aisia, langai le o kauia lo kau ki ngale iai. Amen. Afa pe ke alu, uma le valu i kula, ai koe whapopo ma le si whai kula, si fululu i kula i le aso nga fua i le aso konga, i ma le aso safo i le si aso, ai le eisa o kupe maua, o ke whapea koe, makua i le ala se lenga le menga, o le pule oe, makua i le ase whai ai o le pule oe, ai sea, e lenga lua i fua, ka ngaka i kokongo le akungu, uningei, amen, e ka kauanka wia, amen, e whapea ngā fo i mea le kua, e lenga nga e ngā lue, e lenga nga e fohai, e lenga nga e auanga, o ka rengi mama fai, o mea umaianga mai e lea kua, o lea kua foi, na te tau iatu iate oe. Amele! Ia mamalamala, e iei le tari. E le whape wa kua iako, o ngai whape la ia. Oi, pe ia wa ngaul whai ngā kaulanga ne. Leai, e ngaul troli le ngoso mai, e le ngau wa mea lea kua. Amen? E lea kiki le troli le wha maungianga lea kua, ka koso mai pa e kali kongu lea kua. Amen! Po lea la se kala se sing whai lau troli lei, ia e kali kongu. E wha maong ia lea kua ianga menga whai. Amen. E ole vai le troli. E vai lea nganga o ka ngaka lea sau whailanga whai. Amen. O le memo mua. E ka kaunga e loa. E lu pe koko se whaku. This is the first thing. Sow a seed for your harvest. E le mawhaionga e se sele. Pea le se me ke luluinga. A e mo mia se sele ngai loa langa. E haunga e ko inga se whaku. O le mele o kelenga whaasenga i tangata. E maise alau kele sianga. E umanga le ngalulu. O ngā whapele i lea kua, saula ia o e whaile se selenga. Le ai, e le whaia lea tual se selenga mo oe. O oe ke whaia se selenga. A wā whoi, o le kaimi whaia i le kaimi ke lulu i ngai. O le kaimi lea, e ngā lua i lea tua. Whamai, o lea kuanga ki whakupu. Amen. E le whaia lea kua se selenga. O oe whaia se selenga. Amen. E le o mangi angelo whaile se selenga. O oe whaia se selenga. Amen. Ai vava iai, e whamaongi ale a tūranga o le luka ngai ongo ko suvalu le whakaukala ko inge. Ai whamai, ia ko fo, ia ko fo emele ia te o tau. Whamai lo latu ia pulpulu le fua lelei. E lomi malulu ina tumu solo tua wa le fua tu fui natu. E koi fua mai ke ake o kou. O le mele o pulpulu. O le mele fo lele a kofa whai ka miki e pea hoi aivi ia so ia ka kola hiki. Amen. A o langa kau aivi, ko ulu solo le vi, e le mawhai langa kangol ka mikiki, o ngā kangol ka mikiki longa ie fo lele le, pe ngā ngau mai lunga, pe whasa miki mai lunga, o ngā kau aile lunga pese ka mai kanga fo lele le, kongia kwa le vi, amen, o la lai kau aile se owa henga la le masusui kau au, a le ai fu e le si la kiki le vi le ko ulu la loa sa, o lai fu e pese kanga lela, le pulpulu la le, whamai ele ngaka e fua i mai ai, ele fua i mai e ngisi,
e foa I mai e I lako I ai. E le foa ngisi, foa I ke oe. E ke le iloa le kaimi. E ke sa vali a kwai. E whakalo fa malesi kanga kai ke oe. Amen. Many times, e makua le aia sa ukupe. Ke sa wau whaali a e loi lau ako wa le aia se mea. Fa mai la kara e loi e kia. O la whawhengi ka mewa. Ale lau karangoi lau ako. O whaku lau ato. Tupe sawi le ato hea. Amen. Aisa. Langa whananga langa o lo lengo ululu. Amen. Le atua afa pe mongi masao lau fionga. Le ato le wa le ai. Le ato le wa ngao ngao. Le ato le wa le ai se mea. Amen. Le ato le na me tatangi e tutoe. Amen. Te le mia se mea tatangi te mea se mea e manuti nuti ho mai le ato le. Amen. E ke le iloa. E ke le loa. Ke I hao sau se si whape mai e ke oe. Nga kua le kolo loko oe. Nga koe ala me uko e le kolo loko. Mai ke le iloa. Ai pa wale. Ya. Le me le whai le mea nga whaku le koe ke oe. A kanga kunga. O le mea konga le momi. Amen. Aisa. Langa fwoi langa lenga o lulu. Ale ala le mea la se le pe ale se me lulu. Amen. Amen. Nga o upu alu vale o upu e whai la wako pe ale se mea nga lulu. Amen. Ai lo lenga I lulu. Se kau kala malong kal kongu mai whako kua. Amen. Aisa. Langa le ele mea nga koko. Amen. Ai kanga ku lau kanga le se mea. Amen. Kau kala le kanga. Whai le kanga kanga. Kua le aiso o kele oe. Amen. Amen. Kau kala ia aisa. Langa lenga ele mea nga lulu. Amen. Al mele le kau langa e ku isi mele kanga ele se mea mai. Amen. O le ala mele abaku pe ava pele ise mea nga lulu. O le lulu. O longa kali, o le sele sele. Amen. Manga ko le me mo mua ka we ia sa o me koko. E le nga le kupe fo e koko. Koko lau kaimi. Koko lau whako, koko lau kalkong. Kong lau wanga le ma lau wanga lofa. Ke longa e ka wia le ko ia ke. Amen. Esa. Sa o me ia le ko. Amen. Hallelujah. Por ese me e manga oi. E ke le iloa. Por la fu ya le me o e manga o yai. La ngole sa e lulu. Ma ko kalbo ngia. Kamilo ko e se so. So ko se o so. Fi au ya fale. Fa mai. Ai sa I ko ngai nga. O fa ke ngo. Ke le I ko ngai. Mai fia. Fa nga men ma liu le ngo wa. Sa ba. Ke ngo e. La nga la fa I le me nga lulu e fale. Nga la nga veli e ko ngai ya fale. Langa lau ke long, la fo inga ye nganga le ko ai la fe lo e bole lo po fe alo so e kon. Ale o so mai ala fe finga fa ma va al. O fa la ye kon yo. Ko sa fo di se li va ya so nga mai. O ye se lo kon fa I la ye ba lo ye kon nga mai mali fa ko la fo ye le kon asa. Langa lo ye kon o ke le pipelo me. Anga o manga lo e kon ale o vilia e lo le sa po fa ke longa ye ngo fa ko bole se mea. Ala fa ke lulu ya fale aisa ma le si fa fiaule ai e fa le kai mesa o se ma sa ye ko amen ele nga le coupe so amen ai ke o amen fa sa ki po ke wi la fa i si amen se o le lulu ele nga le coupe o le me o so se me ke fo mai o e ke fo ya ko ko fo inga mai le ya ke o ele fa pe nga le coupe me le i so se me fa ngai fo amen fo ya lo por essa message ainda é o foi lele é o fulo ngisi ko wi alwe fo ai lo kai me fulo I por ai amen o foi ko kanga me ya ele se si ya la o mar kanga me ya e foi la sola ko ile se va pe ya ke o eso kanga me le amen so se me ke fo ia o lo kai mi fa van hoa amen esa langa o mele I fo ele fo me fo al coupe ma yo ko fo ya on ko fo inga mai le o lo mo vinga la o la me ke fo amen ile ngalo e ke o ka ko voi sa mo am e ki nga mo ku ha o fui e ki nga la se fa li fu fa ale o menga fa spon masi male menga le mai amen e o mai fia e u nga papang nga pe ma nyang amen ale menga le so le pe le songol causala foi le la fa ka bo amen aisa na ole mai ma loko fifi e ke vai e fikasia ia fa be ke vango e anga le ya le kwa e ke le lo al ke mi ke va go fa e inga ka ka ya e fai ma le fa mahon
Ile manga o ki Apollo ke longa fofo ngai fofo ngale le ko. E manga o ki Apollo e fa pongi salo ai fa monganga ya le ko. E manga o fusi o maka wang e longa. Asia la ngai lo ki Apollo ha on e longa le mangui ala foi. E makwa lulu winga al malo ki Apollo. Ke le mele finga al malo le ko. Amen. Ai halunge ya yu lai o le so mo yu lai samo. Nga eva ai le me nga kingo mai ongol foi inga foi e kanga. Amen. Ai alu ngema e ngofo se fale sa e kapua ia se e malulu. I ho ai fale le ka ua e malulu oka. Ke vai a koe ping feku ia fe ilafi mai au ka fai longa au ka fai sing. Fa pe ka fio la me fe le ku amel. Ko ke lo e la kala ia ke oi kai halingi. A ele ofo se mea. Ele se mea nga fai le ku. O ka ulanga le nga fai de vai so lenkingi. Ma ko au wofo. Ai sia la ngo le ku nga fai. Ele fai e loko saisi nga fai ongol kangaka nga ofolonga ola ile li e fai ele finga kaulanga ma le fifia amen le ala me ka mo ki Apollo apo me ilo awala le ku amen a e usa me foi pa pe ke le mo po ako ya ilo e o makul mele nga ele mo ya e ke le manguya a o me ma ko e manguya ya amen a wa foi awala ya o awala le ku amen ma ka le wo ka fase fu kala ka wo fu amen. Ole mea ai ole vai aso le si a hinga sol. Awa kai loka i kolofu ai si kanga ka amenga isa. Kwa ingalo arfia ai isa. O ki fapea ele mangui ai. Anga foa i la foa i mele kwa ameng. Ai se ole fase fulunga. Fase la wingal ko sa wal mele. Amenga isa. Lang ole fai le upo le kwa amene. Ele maa ki Apollo ke ilo me ia. E mga ole ki Apollo e kau fia mea. Ai sa ufo i pi o se kanga ka fo i le se kanga ka le malo le kwa. Pi o se Pero se kanga mai o ala pila sa foi le sa a. Pero se kanga mo salemi mala sa we fai. O e kanga ka le ko. Se sa o kanga ke man mala mai winga lo ko. E te sa e te lo fa mangi lo tu por ala mo me ke fo ia. E ke lo e le kala pelo lo tu e. E ala ngale mawa. O lo fa pe o nga e kali kongu me pelo ki Apollo. The devil is just deceiving us. Blinding us so that we won't see what God has for us. The plan of God is so huge. The plan of God is so wonderful. And the enemy doesn't want you to know that. I say, e manga o ki Apollo, e ke makifa ya fa benga. Ke manga oya, e ke falolo ya fa benga. O se vai ai nga sa mo sa mo nga ke se ai amen esta. E makwale ai se manguya e va vai amen. Au ke fa peaku ya ke oi. Se fesu ya yo e lo so fiesi kaili le ai o fa manguya ngale ko amen ai ko su mai se o pese vai fa pe lo fiesi se vai fa pe o manguya mai le ko amen a fa ye le fa manguya le ko ma pungi le ka hofi la balava amen a wa uya wo lo manguya le ko fa kali o ki ko sa mo le pese vai le vai so le aisa se wo sa le fa mongyanga a o le fa le kaminge al se le aisa o umenga o lulu o kalkong e fai ele tua lulu se mea amen amen ale lo aka mai ele se me lulu ngasa e ke le alu iluma ke le anga iluma ke le o mangui o le tua pe afa pe ke ngofo ya le menga a wonge fa se inga oi. Don't ever be deceived by the system of this world. There's a system o awala le larolangi manga kuala o ke ne se le valu fai u polu suma le lua. Ele se sea upolekua. O aso umole la langinge. Ele ko e vai ka usanga i lulu ai. Ma ka usanga e sele ai. O le malili foi ma le vevela. O le vai to ela ma le vai palolo. O le au foi ma le po. Ele ko suia. E o mai ar kai mengai. O le lava fesu se ia ka. Ai sia o mea o uma faka o ko le kua. Fa mai ele u tuva. O longa winga ele mapu. E ai e fai pea. E o ako foi le lua afe lusul kol. E ei foi le winter, e ei foi le summer, e ei foi le spring, e ei foi me un manga, amen. E ei foi ke me kimwai, e ke me lai, e ei uma esa, e le ko ko uha me ia. O me o feka lai ile kua, o me fa nga ile kua. E o foi la ile lulu vai fa maya. O le kausanga sele ai, kausanga e lulu ai. Amen. Fa maya, o le vai to elau, ma le vai palolo. O vai kau ia le a o sa mo o mai vai ko lau e ke fa longo peke mali di voi le amen a le a ko halu la le o menga ngusila e ke le ko la ngonga la se vai palolo ai sa mo ko e masang el malulu le amen ai ya vai kau
Samoa so se mela e ia e lo e kakawa o nga e luluinga a wale fina ngalo le atu. Amen. Ile ole me piko sile o nga kawa le lulu ma le koinga. O lo fa penga ye ko nito le lu fa upo iwa fa upo yongo. O la fi feeling ha fa. A fa pe fa mal kinga ma le makawanga. A o la lenge fa yako. O le wo titi an sai to le lu titi fo an se mai. Ke le fo lu ke le se le mai. O mea ia le atu. O le mea ke lulu e koe se lenga mai. Ai e longa, o se lenga lea, mamangui o le atua. Ia fai ma le loko fia. Amen? Fai ma le loko fia. Alu ma le loko, ma kua whaafikai lo loko se meu fai le atua. Amen? Me mua, lulu se mea, lulu ma le fia. Ai vai me uolo aku kanga. Au ke mo inga ya se pasir kanga. Ole singa, e vai aku lopa o, vai ngaki ako, ngonga mo inga pela in the spirit. Angai pasi aku kanga la ma chokorala ma pasi ala se umakul kanga yang ko popula foi la ya amen. Alwa ko kanga. Le fa pe voi o la kanga mangui o kanga le chau. Amen. Ai le fa pe sa so le ulpo e me kanga la ko. Le ai. Ye lo o kanga mangui o le la ya ko. E fai fia la lo mesia. O lo ye se lenga lo anga mai. Amen. Agua le ma fai ma se mea. Amen. Pe afa pe le lulu se mea. Amen. O me lo lua. Se au ki ngo fo e lo se lenga. Get aggressive about reaping your harvest. Ile Mateo le suma kasi suma le lua. E manga ia fa nga fo mai ngo po yo angel papatiso. Ho ngi ngo po wa ka fa o malo le lang. O lo wa ve fa malo si foi. E la ko ki ka fa ngal ka alonga le ka alonga engelangi ma le tosamo. Amen. Oka se ka alonga nga ka fa. Skole si au. Lua ko fast food mingo ke le ka fa wa. E uma ka alonga la ko kusa. Aisa ko ka fa wa ka alonga. Awai la malo. Se la wanga le fa malo. Aisa nga malo wa wanga le. Fa mai o malo le langi. O le ka fa wa. O le ka fa lo masa salo. Lo le kalkong ma lo le fakukua. O le fakua fa mai le joina. Peta yane. O le lava ma lo ma fau. O le e kau fau ai lo ma fau mangui o le kua ma lo le kalkong. Le foi la ke masa salo ya. Me foi la le ke le mangui ya. Amen. E lo so kala lo ke fa pe o fiku ma ya o le fai fiau. Le o ke lo fiku ya le ke lo wola nga ke ola. Amen. Amen. Le ele fiku o lo le kalkong le o le kua. E ala nga uminga e fa pe. Anga e kalkong le mele aisa langa ke le ola so langa kau fa le malo le kua. Wa ngofo ya. Wa ngofo ya I wa lava le ya ke oe. A fa pe ngal fast food kala ala mele wa pawale. Amen. C'est bien aggressive. A fa pe le comme fal ki apolo fa pe. Ba le ai. Ile pule le ki apolo lo ma fa. Amen. A fa pe sa le pole ko. O la walu fa ko isa langa mo in fa maong le pole tu. Amen. Be aggressive. Ile ngalo sa fo le ese yo mar ke me fa inga fa la ia. Wa ka kau ngai lo loko ke finga u mele ko isa. O lo ye la fanga o lo muli mai. O le wa fai fanga o la fanga. A fa pe le ke ngofo fa fa pe. O lo ngobinga nga fa lo a me la fanga un ba la fanga o fanga. O isa e ke le o kali kongu fa monganga ya le tua. A foi que como fa moanga le tua ko ko malulu se me aisa o ye polo misia le ko ya ke oe e ke selinga aisa o manguia le ko le ngaka ya oe e o kupulanga nga ko fa se o kupulanga fa e fa manguia le tua ya ke oe amen be aggressive ka fa me o we can fight se ai longa le o pe ka fa para mel ko hainga ma fa nga o we can fight ya vai oe o mea mangui ai. E alango fai a mea o kou. Ai se alango ka kongu leo po re kua. E ke va ai e se aso. O mea o ke whainga. E ke mangui ai. Awange e kau kalama ia mea e whai lo male kalesi. Ai se a o mea leo forfora le kua. E mangui ai oe ma lau whangau. Amenge. Langa solo mua fai a kako whangau. E kau mwhai e koso e se oe. E kau mwhai whakau kau i mea sao man mea kakau nga whai. Ia e loa. Whai la wa mea kongu. Be aggressive with the things of God. Ile ngalo e ke o le kala pasta mana I manga fai me e kau fa ngala unga I manga mele. Amerika la mai.
O le la kongo whalere. E ia le kai me a whai me o sau whai. E ia le kai me mai e lau masivo le luma mo me a lofa fo ia au vaenga le whengofu. O ngā wala au lo lea. E ele ka ngake ko kongo le whale. Soli le lofi. Kau whe kuli maro ka meki whe sofi kong. E le popole hapo ele makai le peku le ulo le makai peku I ala whau le makai. E hosto ai kong. Aisia, leo mai soli le lofi. Kau whaola. O le ka mai kiki ala whawarewarea. Amen. E le aisanga mati. E le ai fo isanga lor. O ke whapea whako. O le makua e whawarewarea o pea o marikemi ke oke. E ke le wawa ai manguia o le akua lea. O lo kako kau whaoa manguia o le akua. Au I lako ke maua. O lako ke whamalo losia. E ule lako ke kongunga le pule wa wakwe I lako. Ma me u folofolo inga mo I lako. Amene. Hallelujah. Se o kemi whapengei. Au la unga I meia. O ke whapenga. Ka mo whai whifi au kule I meia. Le au kere kule ia. Oe ke ue sulu mai. Amen. O ke unga inga oe. Inga ia. Ia e lore manguia le akua. If you know Eloi, she's that kind of person that pushes you. And a lot of time, it's very uncomfortable. She pushes people to the will of God. She goes all the way to make sure that people get to know God, not her. But so sad, a lot of people with her, they don't see that. They just see Eloi. But I tell you, when people see the person that she is, she pushes people, even at mafanga. E o kengi alka makiki. Mahi oe. Wala ngai whapenga e ke leo sao mo le kua. Nga whaila usufuruai. Whamaikala le seli ngai pō kua e whialol whai ang kalfa mai I. E ala ngai kau le sa ukupe kele mea lai lulu wai. Kele mea lai so wai. Ele kasime. Whapeleo polonkinga. Vai pengi ele mea ngai lulu wai. Amen. Aisa ele kupu se mea ele pe ai lulu wai. Amen. Amen. E kupu le fakulele ele o fela iai o lo I ko kongo le fale o le akua. Amen. Ma awala o le akua ma le nganga fai ai e kupu le e fakule. Amen. Awa nge e ngofo. Finga. Amen. Finga wa oi. O foi que vai lesi. Ai vai a kwele fa maungi lesi. Fa maungi oi. Man ko fole o pole akua. O le fa maungi le fa maungi pe ia. A o enga ke fa maungi. Se shine mai lo fa maungi se e shine foi me ke o ia ai mo o wa me le ko me manga yo me maka ngo fi amene au wa ke ngo fai aka ko ngo fai me le finga ka ko ke le fa malos e mai mau ka ko usa mo ke le isi ke mia fin ko anga ke kele nga umalava ki ai lo ba o ko ke ngal me o le kalo susu le kalo amanga o le mako ai susua asa e le finga pa wal menga kasel ke minga fai ki ai lo ako va ai ile se senga o le langa o le senga ma le langa le samo e foa ia le kaimi le senga aso uma kakala le fale le senga kai awa fiaf e kakala e uma fu asamo ala kakala fu senga amen ai sa e malo al senga isa o longa kaimi le rulu me fo langa manguia langa awala le ku awala ye faunga o ko ke le usi e kalesia la ko ke kauka la ko ke kalikongu awala ale ku ale mai sika nga makanga lunga ma farfenga lunga la ko ke faunga inga awala le tu ma ko I mangui alava. I remember very well a few years back when I was in Samoa nga mu wa ile fale le fo le man mo sa ai fo il mamonga mu wa oi pesenga mu wa mu leanga fa mai le sia wo ke le sia ngo make ya wo mu fa ku awonge fa yel kalanga la vai le si fa le ke le ale fa ele kalesia le mai ai sia la ngai ele kal kongu la ko fa kanga le ko fa ku la ngole awala le ko la ku fo ai e kal kongu le se fulwa I mal kaulanga ai va vai la ai e ke lo se kai fa I fo ala fa le ngai nga le finga ko ngala o se la mon ku po finga fa anga ko ngala o wingo ko le ku pen fa alu le kalesia ai sia e lava me wala ko mo o le awala le ku le fa ai ele popole fa monyanga le ko oi pe ke kilisiango pe ke le kilisiango e ko kusa uma ka nga le ko these are principles of the word of God amen on mele oi ka kilisiango le we fa longo mai le we ola mai ngias ye fa longo le mai amen
Ai le ngal krisia ngal ola pula mai ai pe hoki a menga isia e ke hoki onga ke le fa langa fa pe mo lunga le langa fa langa e makiva le langa nge a menga e ka kaunga palengi sikueli mea e le nga kai manga ia lo vi inga ai fa pe papaku lo kanga me ke le siliva o il meme o pe pa menga aisa o me ko fa mongianga o le vi inga fo le ko I'll tell you e le nga kai nga ia loa a wor fa vai I me woluluinga don't give up on what you have so a wo ke fa vai Ia fingau. Le mka upunga i ngofa upo hiva o kusia kaltia. O ngi ka ko fa palpale le mi o le lei. Wa ngo po ta wanta to se mai. Pe a fai ka ko ke le fa vai vai. It talks about opportunities. O mea ia ava ngoa. O ka ko feeling haluanga. Va ia kwa so longa me fo le e ke le ki ngai halu la ia. A kai o le ko singa luenga. E ke le lo e le kai o nga luenga nga le ke fenga luenga. O le kai o le pule fenga luenga le. Amen. Ai fenga luenga nga le nga o ska fenga luenga. O le vai le ko ia ke o supervisor nga luenga le. Amen. Ele nga fenga luenga ia mo le ko pe. Me nga ngkeleng makiki va sia. So lo ia le ko nga ve o yo. Lo yel kanga ko life mangui o le ku amen kai le e pule mai amen le angal me manga yo pule amen ya faile si pule malo pule ya we va la ya amen aleluya yo ale pule la o le pule o fa mangui le ku amen e fa ya me ko nguma ya e akangi ai le ku me longa kolu o ke fa vai o me woluluinga o me e ko se yai e fainka akele ka ko kai mo ka ko nge vai tau selenga ai ke lo po le ale ka unga ho yai e fa maungi la vale tu amen e le malo senga e lo fa ko anga senga e ko unga me le o ofe le me le bampu a uma long ko le ofe fa mama le mea ya fa penga su le me ko le ofe onga amaka lo le nga fai ka kausanga uma e fa su ma vele le vao uma le kausanga mua e le se ofe ale le mai ai ko al foi ko fa su vele le vao e le se ofe le kausanga lua kolu kausanga o le mea e kasi lima kausanga e le ai se mea ngongo mai fiku kausanga fa ko aka ngongo mai se mea a le kausanga nga e oso ale ofe le kai kolu mai le kai milela kike e o aku kai kolu mika le maululunga ofe ia aisia langa e le fa peanga ngo fo ai le fa ko anga le e fa su mo fiku ka usanga amen fiku ka usanga a ko ngo fiku ka usanga e fa ka langa le ia se me wa gel ngoi sa ungi le se langa le anga mai aisia langa le fa ia fu se me le kwa e le kai me anga e mai ai la fa ngau e va mai u fa skola sipi le ska me kiki amen e va ia ko sa le ska me kiki o la sili mai amen o le sika mai kiki la se wa mo mai longa fa longa amen aisia e awala mai fa penga fa mo nyanga le kwa awa amanguia o me e fa popo el kama ainga o le ngaluenga a mi se la ainga amen ia e loa o ke fa vai ia e loa o le akua nga ke fa kupu mea o kako se nga lulua ale lulua fa susu o le akua nga ke fa kupu inga amen haleluya o le me longa fa se fa va ma vele va o se lenga o ka ko se ku va o me ye lo o lo winga le upu le nga lue ai ma le winga lo ye le kusi le ai fo e kenese no mta o pelu sulima wa ave fo le kanaka amen e yova le tua ma tu ia te e fa anga e tena famia la langa me fai ma amen amen ia ke lo vai le mai lu mai vai fa le mai wala ya ko fa ka fa le ya la mele pe fa penga ya e lo le mele e le nga la mai o le kalesia pe mai o ko la ingole ku amen vai foi la ya fa non foi la i ya fa mai ya wa ave foi le tangat e ova le tua en a lua ai ma amen elenga lenga lue leo ale winga le upu leo me longa winga e ke le ku la fo inga se mea e ke va ai fa le amen e ke le ku la fa e ngofo me va ai fa le o me bo ko inga langa ya
e le whaangaloinga e kanga le whaia le whakoanga ia mea ia o kele ia o mea. Whamai whaupunga isi kako voia. Ke a whape e ke kele si whakoanga. Whamai whai whakele. Langa ie whaila unga hoi o mai, a vela ko isi mea. Ne hai, e ke le whakangasi ngau ia luako e ngau ila. Awa e ke whai ale peipea. A mai fo ia ngai ke lel kako ngā luenga nganga whai ngā kako. E ko le mea ngā, e mai fo ingai kangaka e ngā hoi ma ngā hoi ai, amen. E whai ala ukalanga. E mawanga aku lal kangaka le le ngā hoi mai la lau o whai. E le whapea ngasa ukalanga, amen. O lo malo sia o koe ai. E makua i ko ua kangaka le ngai mawanga, amen. Amen. Langa ya, o le mea lea, amen. Le lau e mawanga isa. Langa ke leo inga. Le anga le mea leo lo waku se mea, ke vai aku koe lo uru le whaila e o wakala o whai, amen. O ke maastangi ai, langa o ke whai whako anga fo ial ke leo kaimi. Ke laku whako laisi singa la pulpulu, amen. Ainga nga whaalongo mai la vai aka, ika oso lo, eke lau, o laisi singa la pulpulu, wakala o whai aku, o hele uru le whai, avel au whai, amen. O whapea, lo inga mga kol ngaka le, ai au pa whai, avel au whai, amen. Ai le ha, o mea ia ka ika e whai e leo. E le ngā le koko, e leo, fwoi le whako, ai sia. Langa i ka kau ia ki o ngā e leo i mea wa toto ina. Kau si whale lei, i ngā i hoko ma le kai mea, iei de seseleng. O la he seki a mea, amene, hallelujah. Le ngā kai leo vai ngai lima, le vi ia le li. E se le manga i o la ngofo e o ngā le kakala ngoi manguia. O le vai ngai lima. Amene. O si kai mea ula haunga ko, e se mea ke la unga ke kau le seki mai, amen. Alo vai aku lau si o Alexi o mai nga mangui ale we lo mafau amen ole mangui on mele lele ha amen ave ese me fa le kongu elo mafau fa la ai me ole masau salo malele kal kong male fa ko ma lele fa yo me amen ya e longa e sa o me ale ko va lima fa su le fa ko mo se lenga sala mo ngo su fiku fa i lima fa su le fa ne tua e vi o le no vi lava o le no o la to uma lava wa fu mai ele lau ele ona fua lava o le atua mātou lava na te whaamanuia mai ai mātou e vai whaamanuia le akua a oe se whaasusu me ua waku ia ki oe whawhenga whai se whaasusu lau kakalo ai nei lau le whaku lea langa o le mea ua umanga waku le akua ia ki oe amene e vai ai inga ua uma o ngā whaia e le atua le langi ma leo langi o ngā ngofo loa leo le atua maku le pule le kangaka e pule ai mea lava. O ngā whamei lo le si menga soi. Whaingoa loa. Whaingoa mang. Ke longa oi. O le mea wa avaku le kua il kangaka. Ngā ke whaingoa anga mang. Ai wawai ele menga awengai. I loa mai il kangaka. Ia mea ia ngā whai le kua o mea ia. Ngā ke whaingoa. E o whai lau whaku le ngaluru. A maka ngā whaingoa. Lau whaku le ngaluru vai aso le nkengi. Ko se ingoa. A kongolo. O se mai o lo iei se si po se si lo hainga. Ama kanga fakule ko la fakule ngalulu ke manga o si ki nga ia malo si kanga ame start naming your seed ama kanga fa ingo po lan mele nga elenga nga ave le ku kangole le ku fa vasenga le o lo wa fakule pule ya ke oe you have been given the authority le wa vaku ya ke oe asia langa o ke fa pe o nga enga lue inga meia inga ia maua mai me wala inga nga elulu amene langa a elulu e kari kongo man fa chochua e koe maua mai meia o nga e ingoa le fa ingoa ama kan fa ingoa a fa pe o sau kavale ama kan fa ingoa lau kavale amene ye ilo me uma ye fa ingoa amene se ama kan kau a fa pe o fale ama kan kau lo fale amene ai le nga ave a fa pe nga e kakalo le fia le fo le ko ma lau kakalo le tua o te le lau taulanga wa fai pulea oe le mete fina ngalo ai. A lau taulanga, matua i mana i a lau taulanga le na fai. A oi ke kalofia le leifa pe ngā kingo le kua. Ta mā, fai lau kaulanga, lau karikongu, mga o se mako fale ma lau whaangaru kausanga lea. Ele iei se kupe. A la il kiwi seiva, a mele ia, a maka mai ngā. Kiwi seiva, koe whafoi mai kupe inga whaongai malol ko wiki. Ai koe whahalu lunga lau kiwi seiva. Aisia, lango lela a iel mako fale. A ngai wha pe ngā lau kau kingonga. I remember sa il kau kingonga kingal ka koe kale. Si whapea, ngā a makar kaulanga, o whanang kala, fia mawangi se lau. Vai a kua wha manguia le akua, whapea la i le akua, o le alawa ki whai kaulanga, o ke mga o ki fia vai ngiafe, vai a kua ngiafe, o maresi kausanga, la ave afe ang kaulanga, koe o larva la laifa ia le kaulanga, whapea kuloti nā lea, le tua, o ki fia vai ngi milionga. Fia vai ngi milionga.
whawai le kua whai whare fōla o mali kaimingai o wakul 4 milionga le whare le aisa e whamaongi le kua. You just name your seed. O lana menga ke mga oai, o lau whangau le whalonga ka au le kua. Le kua, se o wakari i lea. That's what we do with Eloi. Maki kau kingo lumo le kua, koe a mai le loko o kamale ia ke oe, a mai le whangau ia ke oe, a mene aisa, you name. Why? Because you entitled to what you sow. O le menga e luluinga, you're entitled to it. You claim it, you receive it in faith and in knowing that God is able to do it. Hallelujah! E mawhai e loa kua, e leise mea e whaingaka i le kua. Pauane mea o lo karikongo le masau salo. E wa ai au maka I mea whai e le kua. Langa loa kua, e le li liu o ngafi o le soe whawawau whamaongi. You just need to have faith in God. Hallelujah! Hallelujah! A whapengisi o lo ainga le whaolainga. God, I just sow a seed. Ye manga kua se uso, manga kua se o kua finge. Ia o mai le wala au ye la kou, wa au ngā ku se kasi ai whai loa lo le lei, whai loa lo whamahongi, whai loa lo lo whatunoa, whai loa lo whalokanga. Amene! You're entitled to what you sow. Why? Because whatever you sow, you're going to reap it. But you have to name it by faith. Hallelujah! Hallelujah! Whai ngoa le mea ngake mga oi. Amene! O ngā le kua e whamaongi lava i longa hongo. Whao ngā me whai ngā luenga whai le selenga. So selenga lava so se me whai. E le whao ngā e le amaya me whaalonga le whomai e palaya. E se whale pe whaa. E le amaya le palaya a le ingisingia malanga se pena ya. E whai e me whai ngā luenga e whai e ngā luenga whomai le ai. E iai a ngā luenga whapikoa lau whai paipa. E iai whai lau ingisingia. E iai a me whai ngā luenga whapenga whai le upo le kua. O le seseleng mai, e whaongai me whainga luenga le kua. Amene! O le whomai e whaongai le ngaifi. O le ngaifi lea, e le ngaka e hola ele mai, ai kipi ele mai. Amen! O le me whainga luenga. Amen! Le si la ava ia kolo, ele ngaifi al whomai le whamai. Ia o le la whailoka konga la kipi. Oi, whamolmole, awar kipi e kaika. Auge e o ma le ngaifi a kaika. Kele manga ele, ala whawhelanga e hola. E mo mia ngaifi e kipi e. Oi, amen! Ia mai ia, nga whake ia. Oi, amen! Ai wawai whaila ia so ia. Maua ia mako ia so lai sa mol mai sua le se maka. Amen. Wa alinga wa malosi fa solo ako. Ai ke la fa mai. Kasi al kala fo mai. E ka kau o nga kafa le melia. Ala me kafa. E mai mako ma ai al ka mai ngai fia. O ke minga o ka lon ko ka fa ko pela aku lo ka fa ko ka mai ngai fia. Amen. Ngoka mo ingi hale aisa. Le wo o le mai sua le la oso ye le ngai fia. Amen. So le nga ke bus o ke fa o sao a ko le lo amen nga sa wa le lo fa lo o le ai ma se ki amen ke lo nga fa penga le o po le ko se o nga fi fa ma ai o ngai ku amen va ai fo la ye ila fo ile se le nga le fa o po lo su ma le i tu se ma re ko le va mai a fu lo se le lo le wa o mai o po se le ai awal ko kia ila se le nga fo le e ku la a o me le fi se le amen e mai ma a ko in kala ufa ke la ko o mo ele fuia man mankangi ameng wa ai o man sanga mo ko ufa yesa wa ko inga ka ma le fale ai lo kai mo mako ai ka lo amai lo a ele ka ma yo ngifo e ka ma ngai amen e ke le la ko e lo ngali le lo nga fa amen le e ke wa ko mal me fenga lo nga ya e ka ma inga mai le fale amen o le menga ka wo lo mam la ma se le nga le e ye me fenga lo nga se le nga le amen ele fa ye lo fie poko amen e fa ye le upo le kua ye e ka mai le upo le kua ke nga o nga fa ye le se le nga la ke fie amen e ke le kinga inga ai fingo fie me uma amen vai foi la yem tau pe fa po suma lua tu si ai pe fa kinga ke kwa ke ole uma me amen fa ka fa kasi amen ma ya lo aka mai nga ye lo le fa ngi fo e fa nga me fa nga lo amen o ke lo ke me fa nga me le ka ele mau se mangu ya kinga inga amen fa mai ya i ya le pelo fa suma lu fa ta fa tas i ya awa ma ile kele o me fa nga ile upo le ko ele se si me fa nga lu nga fa nga ki me yo se lenga o le upo le ko fa nga
E ke le whangangi upo lau ko inga po le upo ses, o le upua. Whamai siri le maai so se isi mea. O le me whale po le alo kakule moe, e ke whanong mai e laku le mu ale me ia. Amen. Ai mangai e mo mea uri pia whanongolongo e la unga a. A la unga whaifi au makua i kau le loko mea uri whamai mele, ups, ups. Aisha, makua i ho o hale upo le kua. Amen. O ela, e ke whangale, a makua i ho o hale upo le kua. Aisha, makua makiwa hale mea ngai ai, amen. A le afiafi ngai ma le haso a kolinge, e ke mawhau i upo le raungo ngai kai. Aisha, o loa kue ke le manga o ke whapenga. O ale si me ngale, ups, ai le ase me okupu, amen. Aisha, nga ki ngā, ai le whangangal whakokua, whangangal upo le kua, amen. Le la whamaya, whamaya ma aiku. So se kai mea whangai, e makua le ai ase me ku ma le upo le, e vai ai. Se vai me vai le upo. Vai hinga le loko ma le nganga, vai le nganga ma le loko, kake le lopo fea alua, amen. A le upo le kua lo le lei al me holo, amen. Ele nga kai ngā whamaya, e o ngā kingo, se vai e po fea, o ngā kingo po le alko, o ngā kingo ka oko mai, po le alfa fau la se o ngā kingo ka kia mai, whamaya, o ka ngā kingo ma ango le vahuivi, e halua le kamale, amen. Amen. Po le ale fulfulin ka kālo o ngā kingo, e kamale ea, e makua ho o lava i hai, amen. Po le hafo pa e kaulengi ango mangi vahuivi, e oso hai, le kamale aisa, langa le upo le kua. Le nga whamaya, ele nga kai le, e whamasingo fo ia kia. Lan me whamasingo, e whamasingo upu ia whakoe ka molo le kalikongu le iai. Amen. E whamasingo fo i mangaku. Ma whirwhilinga halo loko. Mangkola kaulanga manguia e whamoe i lau whirwhilinga i whai. Ao le upu le kua. E whamasingo ia kia. Amen. E ile aso ke whanongolongo a hipa pia. Oi, ka lo whai si whaifia. Ngi ia mea ngā fwoi si ka whaifia au ma. Ma vau mai ai. A lele wo le ki la ka vale fo lele wo ki ai amen ya o ki fa pe ko ai fa ki e pe oi amen aisa se e lo le mongi o upo le ko amen a mo ngalo ya ki oi se o me o kala ngo ko ai e le me fa ngo me ia se o va ai ka ka e manguia mo le fale o le fo i o le pisingis e a fo e so soangi ile ka ko ngaluenga ila makanga ngaluenga samu ale uma fafkai ale li lo ko kasi al mele ko ya kele ya mu fa pelo mako kalo faz fai pisingis wa ngau pisingis kasi vai so so ai ku fai pisingis marcela wa fekala e amaka ngaluenga la oi isonki se la wa fe ala mul fa ko fai le fai pisingis ile fai akele ku lo fa le ngai mo mo asia o va ai ka ngakangi e foa ia ngalwanga le kua. Fakupula ia langa pisingisi, fakupula ia mea uma. Aisa, e wha maongi le kua langa upu. Hallelujah. Awanga ia vesea le upu le kua malungu. Kau kingo langa le upu. E ola le upu le kua. O le ola foi maleoki. Se o le kako wa. Ai kau kalaoki ai lau foa. E oki ale mea. E le kupua. Ai masa o salo foi au kale fai. E okia, ele kingo mai le upo le atu. Memol muli. Fa kongu lau, se command your harvest to come. E ue ke ngofo, ele ngang ave fa pea. Lau se lenga o fa kali. Le kua, angelu, fa ngalulu mo lau pa ia, ngalu mai. O feme angai mai el manguia mo i mako. Fa kingo lo wanga le kakala. A fe ngalu nga ma ongan ma fa ngau. Fai lolo wanga lel mako kua aisea o mako fo ai mo macho loto ato le yakopo lima fai po fa o mai fa uta o le tongi o nga lulu amene e na fa putu le fua o to fanua wa ta fie o to walanga ia o le alanga foi o ena se saito o fa fo ngai na lava ele li o sapota amene se lenga le fainge o si la fia ele kua awanga mai le au I was just doing my studies there and then I have a lot to say about this. And there was a story that I want to tell you. Sa ese tamama singa fanga ngoka ele. E lunga le northern hemisphere kusa vanga le ia i fo ia Alaska vanga isa.
Kai mila o le samanga o ia sta mama sianga whanga o kolua. O le kenkiki e walu kausanga, marika me kiki e kolu kausanga. E le mamau ala le me ka ele, anga fofa kualka ma ilunga o le apitanga lu foi la ia. Mwava ia sianga whanga, o ke iau wa e kulku ia kama, wa ka fefea sianga whanga. A awa kulole o tamaha, ka ngā kulonga kari ira ia le e whakausanga, I believe, whakausanga. Fusi mai, e whangoa kulolonga whinga, laua ka whea, whamai, aua ke a au. Whaupo pēa, ma e au mai au lima, e karianga mai whaupo pēa. So walu, sa ili mai se sosoangi, le ngau le wala amalemo ia se o brother. Anga sa ua longo ia au vaenga fuilele au vaenga le au la vea sosoangi. Wa fiu vaenga suela ili ngake mi ako e lua koru i kula. E whako a maua mai ua mamao i kaile me o kafe i kengiki. E mau aku. O la lawe ola. A la lawe karianga mwhaenga me foile le backstroke foile le e whaupupea. O ngā whisiri lea o vaenga ia le ngā sosoangi la vea. E kile i whewhe inga ua whapea ngā i ka whea o mamau le koilo aku se mea ngā ngi monga sau i whaka whewhea. Whamailora ka la kengiki. O kile i whewhe. Ai sea. Whamailo kama e koe sau ia kia. Whamailo kama e koe sau ia kia. Whamaile moral o le story. Ngaka le ngā kusia kala lea. Po le ale umi o ngai whaka whewhea. E whamaongi alo wakua. E sau ia kia. Po le ale umi e ke le vai whamaongi anga u fola inga. E iai ale kaimi ke wa ai le aula vea e le akua. E ai ale kaimi. Langa e whamaongi lo wakua. La fole umi whakawhea i ka kou kaimi mawhikianga. Le ka ango lima man makiwa. E ai ale kaimi. E o mai ele a aula wakua ia kia. Pila fole umi nga e kakalo ai ma ele baba iaku. E kali ma ele aku ilo mga o nga le AVP. Ia iloa. E kali ma ialo watua ia kia. Pila fole o baba iaku le mahalosi o fai aku. O leo koe kukusai le mahalosi o lo kama polo ki ngā ngaku aku i karasanga. E hei ale kaimi e apa ma ele tua ia tua. La fo le mamao la wa ya ku lo akali malo wa fingele wa nga yese aku ya ko e ya le kaimi e ke va ai a ole tu fo mai kana kenki fo mai lo kama e ko i fo i mai ke. My father said he's going to come back for me, and I'm telling you the same thing. Your daddy is a good daddy, a wonderful father and a good God. Is on the way to rescue you and to restore whatever the enemy has been taken from you. It might be your self-image. It can be yourself looking at you. It can be people saying things against you. You might be very lonely at times. You might think that he has neglected you. He never answered your prayers. You haven't seen the hand of God for so many years. You haven't seen a change in life. But God has promised, I will never leave you nor forsake you. And one day, I remember so many times, it's hard for me to answer that phone in the middle of the night. Because my son was there. I'm in the hospital because I was drunk. It was a lonely night. And then I said, God, you are my rescue. I leave it up to you. We see changes because God is faithful to you and your situation. God sees you. That's why he wants to bless us, because he cares so much for you. You may not know it now.
You may not understand it right now, but one day you will. And then when you look back, you will say, what a faithful God that we have. What a loving Father that we have. And what a Savior there is for us. And that is who your God is. He wants to bless you. His daughter, a son that is dear to him. For now, as you go home, just go home knowing that God is with you all the way. And he's coming back to fulfill whatever he says that he promised in this word, because he's going to fulfill for you. And may God bless you as we stand. Hallelujah. Tangata nei moe. O whalongo la wafionga. Oe nau na ia o maua manuia. O le tino i le nganga mana mawhauwhau. Le watu ina tuai lo tangata ia te oi. Whai alo whingara. O te alofa ia te oi. O na o Yesu. Te tuwhatasi leo a ao. Te whatele sau pati. Awe tua tau tino ia teia mai whape atu I lau tua. Sina fio mātou roto. Sineo mātou tangata ma mātou nawa. Hallelujah. Whaafonga i o mātou loto molmole atu le mātou tau tinonga.
Mātou whapeatu ia te oelo mātou o tua. Whai lava lau whina ngalo I lunga o lau whanau. Whamanuia le toi fo iatua lau eka. Sia le nei tuasu. Anga le lei oelo mātou o tua inga luenga le nei vai asu. Whamanuia I a inga le mātou o tua le ulufafo ma le ulufale. Me pa I ai matango e ai o nā tau lima. Whamanuia whanau o whanau lo mātou e. I le ola tului mai a te oi ma lau whamano longa. Ale vi inga fo ia te oi. Tu mao tu lo lava vi inga lo mātou o tu ia te oi tama. Le alo tama le nganga pa ia ma oi lo mātou o tua ia suke wiso le alo. Mātou tu whapeatu ia te ia vi ia lava oi nei se ol whamau lava. Ai a langa whanau pele le tua le nei tau. Amen. Si ma walunga mai lo au tasi lua tolu. To God. One more time in the man malo keriso Yesu. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Turn around, shake some hands.